Yesus Kristus atong hoho mahita martangyang ma di bagasan roha tabi. Amen. Di bagasan lasmi roha dohol parolop-olopon ta puji matuhata marende mahita. Di bagasan goar di debata ama, dohot goar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot goar di tondi parbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amin. Saya ingot ma ale Jehovah akadenggan ni basam, dohot asi ni roham, Asia narobi do akai, asa unang marsurak-surak akka musukku midaahu. Ale debataku marhaposan tuho doau say unang pailaau. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang para si roha na sumurong. Namondok mauliate dohami tuho siya nasa roha nami
alai dilehon ho anakmu nasasadai tuhamatean humopop hami. Asa unang mago na porsea di ibana, alai asa hanguluan na saleleng dileleng na dinasida. Tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hatigoran di hami. Sai sesama dosa nami salut na alani pelian na sundinggan, na pinilehon nai humopop hami. Sai paeleng mapinggolmu tutang yang nami, jala asima roham di hami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hatani debata patujolo di jamita turpuk tuari minggu reminiscere sadarion, ima natar surat di buku Filipi tolu ayat 10 pitu sahatu ayat 20 sada tajahama secara responsoria. Songonon ma hatani debata rap sitiru ahu mahamu ale akadongan. Jala pamanat hamuma akan namar parange soongon hami sitiron muna. Hamaguan do ujung nasida, butuhana sida do di pardebata, si hailahona di hasangapon, akana di tanoon, di parohahon. Rap mahita manjaha, paubona do dagita na liaon, gabedoson dagingna na sangapi, hombar tuhagogon nai, ay tarpanduksa do saluhut na tu ibana. Ima sahatna, martuama akan na umbege hata ni debata, jala na umpeopsa. Amin. Hari anak umum
hamu akadongan na hinaholongan di bagasan guarni tuhatta, pajonok mah tu debata di bagasan unduk ni roha, tatot poti ma dosata tu debata amatai, jala tapangido ma tu ibana di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus hasesaan ni dosata. Hohomah hita martamiang mahita di bagasan rohat tabe. Martangyang mahita, ale amanami na di banua ginjang nasun badia, dang tamahami rotu adopanmu, ay nagugdosa duhami, pikiran ng rohanami, say manimbildo siyan hasintonganmi. Alay hinorhoni asini roha ni anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami, umbahen tarbahen hami rotu adopanmu, mangido hasesani dosa dohot pangalawasyon nami. Urupi jala asima roham midahami. Sesa masude najat sian hami. Jala jakkon mahami gabe anak konmu ale tondi parbadia. Sondangi ma tondi ng pikiran nami. Asa tarbayan hami mangulahon na hombar tulomo ni roham. Jala gabe anakmu na burju hami. Makatindakon Jesus Kristus Tuhan jala si palua portibion. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan dosa. Molo tatopoti akadosata haposan do ibana jala bonar. Manesa dosata jala payason hita sianasa hageduhon. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Sungguh Tuhan menagi jolamu, potong ini dibataki, tuhi pati kudura hakino, potong ini dibataki, berisi holu diharami, horo-horo dari sang pemimpin. Tatangihon ma hatani debata nagabe ngolo na imbaru di bagasan dihita imana tersurat di Yesaya 30
2 ayat 10 itu. Songonon ma hata ni debata. Jadi hadameon ma upani hati goran. Jala pakorhon ni hati goran hademakon dohot hasonangan saliling-lilingna. Atong rap mangidogogo ma tita tu adupan debata. Ali Tuhan debata, saya pergogoi mahami, mangulau na humbar Tuhan. Amin. Tindakon maha porsiaw tay songon na hinatindakon ni dongata saha porsiaw di portibion rap mandok mahita aw porsia di debata Jehovah itu ama pargogo na sohatu dosan na manopalangi dohotanu aw porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasari ima na tinubuhon ni si Maria nagabegabian senton di parbadia andorang suha bubuhon Ido tuhata nama nain gabernit pamuman silatus nama betar bajal do ibana di hau pinor silang dalat tua tubanua toru dung kitano nang mulak mangulu di hari patuluhon nama nain tu surgo lau hundul di samung debata Jehovah aman anain pargugu na suhatu dosani isima ibana pai mulak sogo tutanoon mahalak na mangulu dohot na mate au porsia di tondi perbadia Jaladong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akka nabadia, dohot hasya sani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu doso got daging mihalak na mate, dohot dihangelua naso rasuda. Amin. Shalom. Marilah kita mendengar berita Jemaat pada Minggu tanggal 13 Maret 2022. Pelayan ibadah Minggu pada minggu ini dilayani oleh Amang Pendeta T. Simamora MTH, Pendeta GKPI Simpang Limun. Poin 2. Ibadah video YouTube. Pada hari ini Minggu tanggal 13 Maret 2022, ibadah melalui live streaming YouTube pukul 10 WIB. 3. Kebaktian malam atau pertamiangan sektor. Kebaktian malam pertamiangan sektor di Jemaat kita dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 16 Maret 2022 masuk pukul 19.30 WIB. Bertempat di gedung gereja. Dihimbau agar semua warga jemaat mengikuti kebaktian malam tersebut. Poin 4. Kebaktian gabungan seksi perempuan. Kebaktian gabungan seksi perempuan dilaksanakan pada hari Kamis
tanggal 17 Maret 2022 masuk pukul 16 WIB. Dihimbau kepada semua perempuan yang telah naik CD mengikuti kebaktian tersebut. Poin 5, pelayanan sakramen baptisan kudus. Pelayanan sakramen baptisan kudus di jemaat kita akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 21 Maret 2022 kebaktian siang. Bagi warga jemaat yang akan membawa anaknya untuk dibaptis agar mendaftarkannya dengan membawa surat pengantar dari penetua sektor. Bimbingan atau marguru dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 18 Maret 2022 pukul 15 WIB agar membawa Alkitab. Poin 6 telah diwartakan. Poin 7, sumbangan bola telah diwartakan juga. Poin 8 sudah diwartakan juga. Poin 9, persembahan ketiga. Pada hari ini Minggu tanggal 13 Maret 2022 kita melaksanakan persembahan ketiga untuk kebutuhan pembangunan gedung sekolah minggu. Berita jemaat tambahan. Perjamuan kudus. Pada hari Kamis tanggal 10 Maret 2022 telah dilaksanakan sakramen perjamuan kudus bagi Ibu Nyonya Tamba Klemina Boru Sianturi Sektor 2. Demikianlah berita jemaat. Salam. Tapasada rohata martang yang mahita. Dibata amanami nahu sobahami marhiti Yesus Kristus. Tamado pasahatun nami mauliat itu adupanmu Tuhan. Di ala asini roham di gulmi ningulu nami. Saminggu Tuhan. Hamiro tu bagas joromon muse di permingguan nami parsoran nami di tikion. Di nama dalani hari-hari ngulu nami dia kaulan nami hami. Na totong dohu pakalo kami asini rohamali Tuhan, marhahi pasok kami. Sudi itu pa Tuhan, dia katang yang nohu pangido hami. Tuhan dibata ngaroh hami tu bagas jomon marsaor, marhite-hite keede puji-pujian nami ali Tuhan. Ilas ni rohanami ali Tuhan, totong do ditikyon ali Tuhan, nabigyon nami dia sudi pelayanan akabuah-buah ni huriam. Hatok Tuhan, jaka nanong hulahu kami, jaka nanong salpu, di ulaun pelayanan nami, moliati Tuhan, totong do gudang pelayanan nami, jaka minggu nanaing roh. Ima Tuhan, songon di berita jemaat, naung dipasahat, tu sude ruasmu di tikion. Na totong do oleh Tuhan, jaka ibadah-ibadah nanaing patupaun nami, mari itu ibadah menjangkau ke ruas nami. Na subuhi Roma parsauran do hami selu na di bagas joromon. Atau ngali Tuhan dina holong di rohanami jaka parsauran nami jaka kebaktian nami di patupa huriam do kebaktian pertanyangan jaka minggu nanaing roh. Pertanyangan nami di punguan sektor di ibadah punguan ni seksi perempuan, ulaun pelayanan di huriamon. Tuhan paingot kami, lehon tiki di hami, asaboy hami manghutun sude ibadah-ibadah na di patupa huriam. Natotong ale Tuhan, napajonokon rohado pikiran nami tua dopanmu, asa mangulu hami ale Tuhan, marhite-hite hatam. Taksong ni pele Tuhan, jaka ulaun-ulaun ng patupan ni huriam, terlumubi mele Tuhan, jaka ulaun nanaing patupaon ni huriam di baptisan kudus. Totong Tuhan, ho na mga lehon di hami, tiki ng haipason, asa mardalan, ulaun baptisan kudus, ima dinanaong padidion, jaka anak nami, nanaing banon nami tuadopanmu.
Atong ali Tuhan, di ulau ni tetong maho na manungguli roha do pikiran ni sudi ruasmu. Asa rap hami ali Tuhan mabuan na kayanak nami, iminalaho pelayanan sakramen baptisan kudus na naing ulau nami. Mauliati Tuhan, diberita jemaat nami martabata baduhuriam ali Tuhan. Ima na masuk tuhuriam di keluarga ni Utahuruk, baru Banjar Nahor. Saya homale Tuhan nama masuk-masuk keluarga. Asa tung Tuhan di bagasan lasiroha nasida marsaur do tuhuriam GKPI air bersih. Asa totong ale Tuhan di bagasan hatam nasida. Roh nasida pasahaton keluarga nasida do diri nasida marparsaurat do tami. Unang maale ale Tuhan holan na mendaftar hami tuhuriamon. Ale parsidoho ma Tuhan sudi dinalaho mangulahon akka pelayanan. Mangulahon sudi ale Tuhan akka nahobar tuhuriam. Asa gawe ale Tuhan parsidoho nasida dina mabaritahon hatam nabadiai tu sudi luat. Tuhan debata disihol ni ruasmu totong yakana pasahaton hamulateon ni rohana. Di patupa nasida kana hobar tuhuriam ale Tuhan mauliate ma di pasa rohanami. Naksong ni pele Tuhan jaka ruas nami nanaing pasahaton naka pilihan hamulateon ni rohana. Marhite-hite kasumbangan, marhite-hite kana asing ale Tuhan. Na totong do ale Tuhan inalaho patuduhon holan sian asini rohamdo hujalohami di perngulun nami. Tamahami pasahaton naka sumbangan pilihan nami tuhuriam. Mauliate ma di jemaat nami nang pasahaton sumbangan tuhuriam. Tuhan debata berita jemaat nami diaka ruasmu Tuhan naung majalo pamasu-masuon totong maho nama masu-masu nasida le Tuhan mangleho dame di keluarga nasida. Asa totong ale Tuhan gabi keluarga situruon nasida di tonga-tonga ni huriam nang di tonga-tonga nyaka masyarakat nang dia kasih sohlope. Tuhan debata patu pahami disadarion di persembahan nami di persembahan ketiga. Nah totong ale Tuhan nanaing dope hami melanjutkan dia ke pembangunan ni huriam terlumo bimai di pembangunan ni gedong sekolah minggu nanaing sulan nami tuaka ari nanaing ro. Tuhan debata di berita jemaat nami pasu-pasuhon may ale Tuhan. Asa totong terulah hami saluhu nai di ulaun perhuriaun. Tuhan debata di parsaron nami di tikion. Nanaing begion nami mahatami ale Tuhan. Na pinasaha ni amang nami pendita si Mamora. Homa Tuhan nama masu-masu todim di purbadia. Naro tu tonga-tonga nami mangguhi roha do pikiran nami saluhuna. Asa terjalo hami hatami ale Tuhan. Asabui hatami ale Tuhan nagabe sulu-sulu di perngulun nami. Songon minggu nami sadarion ale Tuhan di minggu reminisere ale Tuhan. Naik ko berserah dohami Tuhan di sudi rencanam di perngulun nami. Ahapi namasa Tuhan. Jaka nenaing ro nenaing sulun nami. Jaka pangomoan. Jaka harugian pehami ale Tuhan. Na totong do pahasatun nami saluhuna. Sudi Tuhan namasa di perngulun nami. Hodo Tuhan nagumogo. Nalaho mengurupi hami di sudena akka gulmi ini ngulu nami. Atong ale Tuhan. Molo pehami Tuhan di tikion. Mangido tua dopamu. Gudang akka salah nami ale Tuhan. Gudang akka dosa nami ale Tuhan. Hinorhon akka perdagingon nami ale Tuhan. Hinorhon akka hisap-hisap ni pertodion nami ale Tuhan. Mangido hami ale Tuhan. Sesa saluhu na dosa nami ale Tuhan. Asa totong tamahami dia dopamu ale Tuhan. Tamado pehami dinalho mangido di bagasan akka tangyang nami di pasu-pasum. Tok Tuhan mauliati madiho di parsoran nami. Marhiti anakmu Yesus Kristus martangnya kami itu dopamu. Amin. Di dalam Yesus
pasada marohata martangi yang mahita. Asini roha dohot dame madihita, siana mata di bata dohot siana nakna Tuhan Yesus Kristus. Di batana manoktongi nasohea manadikon jadi-jadian ni tanganna. Kali Tuhan di bata manami makuling maho, mananginangi dohami akarwasmu. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Shalom di kita saluhnya. Ama nami na nami, kurian itu hatan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hatan ni dibata di kita nagabeo jahan ni jamita bohal ni partondiota di minggu tasadarion. Di minggu reminiscere, doho tema berserah kepada rencana Tuhan. Dienit mesian buku 5 Musa, buku sada Musa, bidu 15. Mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat onom. Hujahahon matuhita saluhutna, tatangihon laus tapahut ihut ma di bagasan rohata. So onom mapadok ni hata ni dibata. Dung salpo ka jamita odeng Roma hata ni Jehovah tu si Abraham marhiti-hiti alatan ni nama. Unang ho mabiar ali Abraham au dolobulobum upam macai balga. Aleni na si Abraham ma. Oi ali Tuhan Jehovah. Hamali honomu diau. Saya na puno doau si Eliezer na siyan Damaskus nama si Tean bagashu. Aku ni na si Abraham di dangadong pinoparhu di Leonho Jalaida anak na tubu di bagasan jabukku nama si Teanau. Dungi Roma hata ni Jehovah madok tu ibana. Dang ibana tumean ho. Naruar sian butuham ibana tumean ho. Dungi ditogihon Tuhani ibana ruar tubalian. Jalaninna uatailihon ma dopak langiti. Jala bilangnya kabitang molo habilangan ho akay. Dungi didok muse tu ibana songoni ma pinopar musugut. Jadi porse ama si Abraham di Jehovah gabe hati goran na doi dietong Jehovah idosahanna. Ama namin na namin nakin nunga di patadahon si jahatiting yang gohami didok nakin paditati si mamura ate. Aleulas dorohan namin molo di jo padita tubiran si mamura dang tukiran dang tugiran ate. Alana tubiran doon hatabata asli deh. Boy dibuka hamu manang Google dang adong sadanay na marguar tubiran. Hala nao do. Ala yang go tugiran godang. Ang go tukiran godang. Ala halaba hatabata asli deh. Sada bona ni hau doi di hutan nami di Dolok Sanggul di si Jama Polang itu gawarna hau tubiran marboras don ganup sepanjang tahun itu dakyaon so marparbue nang peoti-oti parbuena. Jadi saya Roma botari pidung tu si martubir ninna. Didok mahau tubiran. Ido. Angko marga nami nga diboto si Mamora. Didok ngakadongan so mangale te na so pora-pora. Dakya mangele-hele anak ni si Mamora. Ido te. Alay
Congon ni majolo te, anggo inata buru tapu bulun. Gitu. Inata buru tapu bulun. Da danak dua sada bawah, cakangan, nunga kuliah di STT Jakarta. Jala supaya dua SMA dope. Buru. Congon ni mak sautik partina data. Urian itu hatta, ra olo dohita lomos rohata te. Tahutan kita, tahutan. Mabiar. Molo secara psikologi wajar do ya manginang. Nang pula gabi congon tado mardu saho mabiar ho inna. Alay adong do memang mabiaron boy gabi dosa. Adong do sisi positif ni dosa. Adang mabiar. Adong do sisi positif ni mabiar. Ido. Mabiar ramatay marsahi paru-paru na di pasoma marisap. Ido dah. Konido. Mabiar inatay marsahi mana ala kona angin iba mapikson. Lasma daging nati dong ate. Kamu kena tutu iba maminya angin. Sehat memana. Aliadong do mabiar nagami mardusa mabiar ribana dang mangan manako. Edo. Jadi boy do biar nirohon positif. Mabiar huryaton hona banjir tabangun ma. Edo. Ale boy ma mabiar huryaton banjir tapasobu ala songonin na. Edo. Jadi biar nirohai adong do manfaatna. Jala biar ni rohai patuduhon najol madope hita. Edo. Molo hola dua do dinna najolo adong padita senior marjamita. Oh hola dua do jolman nina naso adong biarna nina. Edo. Ale hati-hati. Unang pilih na dua pe unang ipilih na. Nasodong biar nina. Sada na hola dua nina jolma nasodong biar ni rohana. Sada jolma na mate. Molodang ulo hamu mabiar mamate ma. Sada nai jolma na gila nina. Takadong biar ni. Anggopung-opung kita manang na dia mabiar rope kita lewat kuburan kan. Ale suruh mana gila di kuburan ni. Sohea mabiari. Jadi wajar rate. Manusiawi deh. Ala ditopa di batahi tagabi jolma. Dang ditopa di batahi tagabi suruh-suruan. Itu. Salere ngadong biar ni roha dihita amang inang ingok mah. Oh mulai hati mah Tuhan. Jolma do PH au HP itu. Sehat do PH au HP itu teh. Itu molo dang ngadong biar ni rohamu me. Bahino bah. Ate nang gila do awate. Kan itu, dang adong bibir na say marisa api mana, api nga batu-batuhon, itu, nga 700 gula na yaltupin na, say do dope, aduh, laku ni mangat do malum ni sahit na te, anggoy nga gila bi, hindi laku ni mangan malum ni sahit tu akan nagulaon, jadi. Biar ni roha, oh saya masih manusiawi. Jala biar ta mangulahon na jahat. Molo biar kita masuk penjara, unang taulahon na jahat. Idu gabi idu nagila do jolman. Ngai boto uhup song ni sehu dijual do pi ako obat-obat terlarang inate. Napesong doi. Tapi ulang masuk penjara mengadungi. Molo taboto gabe salah bah terjaga itu biar ni roha boy positif itu manfaat biar ni roha jala paduhon dangadong halak na so mabiar siya berhape mabiar dong itu gabe di bata unak ko mabiar nang tahu takonin na buasay man na mabiar tajaha diturpuk
sada Musa saplopati. Ditaluhon ni mana ka raja-raja sian Jatimur. Jatimur. Timur tahe bahasa Batak dang sinate. Ido. Ditaluhon ala ditakub bere na si Lot. Ditawan. Ditaluhon ni mana? Dikeroyok ni mana ditaluhon. Dungi kamu nangani marpikir di mana? Bah, moloy baloson halaki. Bah isi ma mangurup yau. Ay dangadong anakku ninate. Ido, dangadong anakku, dangadong pinoparku. Molo mati au isi ma. Aw songone de molo ati buha marujung ngolukon ninane tutui. Tungisi ma manutup matakon ninaya. Adong na tu tong mabiari mana ati BH marujung ngolukon tuisema surat ni tanoon ninate. Deh. Alah mabiari mana si marbadai geleng na saya ada jabu. Alinga si marbadai saya ada danak. Saya ada jabu molo mati au tuisema on marbadai ma parokon ninate. Alah ni saya nuai ngamu aka opung nami aka na tua-tua ipada mi aka danate. Di bahan nasida digot namar saudara don nasida berkeluarga. Batik BH marujung tondang marbada laki alani jabu satu piki. Itu. Mabiar dari mana? Jabraham. Ya. Jala mabiar do si Raja Daud tong. Asa tak catat akan naporsi ya. Mabiar dari mana? Biar rohana. Ima di Psalmen 120 sada. Saya mangarana api do mataku do pak dulu. Sia dia do ulaning ropang urup ya dia udna. Nang biar di. Ima sian Tuhan Jehovah si topalangit do tanon. Buat sama biar ibana. Nungaro anak na siap salom pangkuaran na. Lau pamatehon ni mana? Nunga ditomu-tomu ni mana? Lau kudeta. Pajupang mapasukan ni si Daud pasukan ni siap salom. Bah, upah mati anakku, dang upah mati, awi pamati nina. Mabiari mana? Jalan nga, dangadong bohal. Dangadong bohal na. Alana lari malam hati hai si Jerusalem. Si Daud. Dangadong bohal na. Dilo mana? Saya mangaranapi do mataku do pak dulu. Jadi ulaning pangurupan dia. Mama biari mana? Dungi dibotoi mana masian Tuhan Jehovah si topalangi do tanon. Siap biar niro ada yang mang do taminang. Itu. Sian biar niro. Jadi unang pola tadok halak nama biar nang porsia. Belum tentu. Siklus doy. Adong do sipata roh biar niroha. Adong sipata roha baranion. Ido gabi didok halak naing pajupang do Yesus. Isong undu dihaporsiaon. Tolonglah aku percaya. Tolonglah aku katanya. Dina marsahid epilepsi. Itu dia. Ada meluah ayan. Sahid ayan anakna. Jadi naing ditopok mana Yesus naing mangidu hama malum. Didok porsia dohin na porsia. Aku percaya tapi tolonglah aku yang kurang percaya ini. Begitu orang percaya. Dan congon harimu terus hira gagah perkasa daun. Adong do turun naik. Normal doi. Alanya udang saya menghumi hita. Tudong atta moladong sipata lungun ni rohana cong. Mardu sa tangis soin na. Dang adong ya huboto hata ni bata madok natangis. Mardu sa. Na mga dungi cong cipilibego na sumarpa kirimo donina. Nagabi salah. Itu. Di situ na parjolo. Biar niroha. Ada manfaatnya. Dan ada saatnya orang-orang percaya pun mempunyai rasa ketakutan. Alain na perlu amang do tamu yang dia. Sian halak na porsia dia do na perlu halak moloro biar nirohana. Parjolo congot Abraham doakan na porsia. Mengendalikan ketakutannya. Mengendalikan hatahuton nirohana. Ya, orang yang percaya dia kendalikan.
Dia tidak panik dan tidak dikuasai oleh ketakutannya. Begitu. Ido anggona Persea. Kecongon ido hita. Siapa kita yang tidak pernah takut? Tunjuk tangan dulu. Tidak ada. Alaina Persea ima dikendalihon hatahuton ni rohanai. Dikendalihon dang panik. Dang gak bisa mengadungi bagaimana songon alak na somar pakirimon ini mah mengadungi tu hinabor ni naturasna. Molo mangulu hiya kopung ni janu dak congono benguluku. Citak ko nao begulu so nao do aluguna. Dungi mangalusi mahala siap buni-buni siap kuburani. Ayo pung na. Dango pung gitu dui unang tangihon natin na. Ima. Hirana garang. Didok si takko na wigulu so na do alugoin na. Habi dia luzi ay na boruin na. Daw nga mang gitu dui unang pula tangihonin nati. Mabiri man mulag. Mulag. Dito. Di boto mengandalikan hatahutan ni roha. Paduahon di boto tu dia pasahaton biar ni rohana. Si Abraham di boto do. Tu dia, tu Tuhan di bata. Raja David di boto do, tu Tuhan di bata si topalangi do tanoon. Anak nai, anak na tuwe-tuwe, damang na mabuang geleng nai di boto tu dia mana, mabuan. Holson ni rohana, tu Tuhan Yesus. Ido hajol mana Persea, mang do taminang. Robiar ni roha wajar. Robiar ni roha lumrah itu manusiawi. Alai takin dali homma. Dungi tabuan matu de bata. Tabuan tu de bata. Asa taingot dah. Hata unak kumabiar songon turpu tanakin. Molo di hatan Indonesia jelas deh, jangan engkau takut. Jangan takut Nina. Molo di hati Indonesia tumakas do turpukon. Jangan takut Abraham Nina. Kata jangan takut Bapak Ibu, menurut beberapa orang yang telah memeriksa Alkitab para ahli, ya, terdapat 365 kali kata jangan takut di Alkitab kita. Lapatan nih. Setahun 365 hari. Namar lapatan mayamang dot tamuinang didok. Ganup hari rodo di batama dongani tamandok unak kumabiar. Ganup hari. Kendalihon ni. Kendalihon. Gitu. Kendalihon. Didok di bata au do lebu-lebum. Au do lebu-lebum. Hati Indonesia, aku pelindungmu dan perisaimu. Molo tapasahat holso ni roha biar ni rohata tu di bata. Didok di bata ingok ngopung di sanu unak ko holsoan. Au lebum. Aku pelindungmu, aku perisaimu. Molo mabiar ho amang amanianu nang mabiar ho. Alai pasat tu au do lebum. Akulah perisaimu, akulah pelindungmu. Hido. Dungi diturso di batamu se. Pangaramoton na tu si Abraham ahamay didok ingok ma. Di holsoko na kinsa dang adong anakmu. Laos terlindungi do. Ikon siya butuham nina. Niyan dang pola tepat bahasa ya te. Dang mukit siya butuhan niya ama te. Tu budak danak. Lapatan na anak kandungmu. Ido artinya. Malah hati Indonesia anak kandungmu lah menjadi penerusmu. Gabi bangso na balga jadi unang mabiar ho. Ido pangaramotion ni di bata. Cara Tuhan melindungi Abraham. Cara Tuhan melindungi kita bisa berbeda. Bisa berbeda. Jalan tapas satu di bata. Buasa tapas satu. Cara Tuhan bisa melindungi kita dengan yang tidak mungkin menjadi mungkin. Gitu.
Diri dok roh hati so mungkin napi mungkin. Itu gabi dok mula hati Indonesia tepat do temaon berserah kepada rencana Tuhan. Ya. Kenapa dibilang berserah kepada rencana Tuhan? Bapak Ibu jangan pernah diterjemahkan kata rencana kepada pekerjaan yang bisa dikerjakan dan bisa tidak. Kan namanya rencana. Itu kita yang bilang rencana bisa dikerjakan bisa tidak. RAPBJ jemaat. Nah kan gitu ya. Rencana anggaran pendapatan dan belanja gereja bisa dikerjakan kalau ada uang. Bisa nggak dikerjakan kalau nggak ada uang. Begitu, itu terjemahan kita. Jangan seperti itu Bapak Ibu. Beriman nggak gitu. Kalau kata rencana di sini artinya kita percaya rencana itu artinya cara kerja Tuhan. Berserah kepada cara kerja Tuhan. Itu arti rencana di sini secara teologi. Ya. Halakna Porsche, songon si Abraham, dia Porsche ibana, songon dia cara ni bata, laho marmudu-mudu hon di mana nagabi lobu-lobu ni ngoluna, ya terserah itu cara Tuhan. Cara Tuhan tu ibana ima, naso mungkin gabi mungkin, jadi dia mah mungkin, hatu buanana, si Abraham, ngawalu plonom hati hai umurna. Si sarap itu beli mahamu maju ngopung-ngopung. Seorang anak tiba-tiba anak buah ada opung siano, ada lebih anak nena. Itu nggak mungkin. Artinya Bapak Ibu, Tuhan menyertai kita, menolong kita dalam ketakutan kita, dalam cara kerjanya yang boleh dari tidak mungkin menjadi mungkin. Ya, itu. Unang neng tasul kita so dia sarani di bata. Laho marmudu-mudu kita macam banyak hal sian nungga di pabuah hatani dia batai sian mulana sian manopa pede bata sian naso mungkin gabe mungkin dimulana ditopa di batama langit do tanon creatio ex nihilo nina dari yang tidak ada menjadi ada dari yang tidak mungkin menjadi mungkin itu creatio ex nihilo itu lapatanna ditopa di bata langiton dok tanon sian sorokian gabi adong sian naso mungkin gabi mungkin songoni do cara kerja Tuhan mangaramoti hita amang do tamuinang ale buasa tok tong ngartahu tak kita mabiar ala saya neng tapaksa cara kerja Tuhan hobar tu pikirata kita mau Tuhan bekerja menurut cara berpikir kita padahal berserah kepada rencana Tuhan. Artinya berserah kepada tata kerja Tuhan. Songo dia di batana mangulai silakan. Abraham hidup mana? Masa mungkin ya nih walaupun odom dok pitu lima. Ale toy mah. Di batado. Di mana maja? Itu di haposi mana madok di bata majadi. Itu kan? Kan di dok hatani di bata di turpuk sada Musa. Makuling mah di bata majadi manina. Berfirmanlah Tuhan maka jadilah Porsche ay mana kocong do hita amang inang dungi di do ma ido cara kerja ni bata sian naso mungkin gabe di dogma tarlumobi disimpulhon nakin di ayat onomi dungi Porsche ma ibana gabe di tong di bata may hati goranna Porsche molo hata hebirna ya percaya hata hebirna amang do taminang amin congo tang yang tai amin diterjemahon disejajarkan tu bahasa Indonesia aman jangan hata Arab doi amin aman itu satu akar kata aman itu apanya tentram sentosa itu dah. Kini, itu halakna Porsche. Amin nina ikon tentram. Itu si Abraham didok di bata. Audo lebu-lebum. Undang hulsuako, undang mabirho. Audo lebu-lebum. Anggota ringok tu minoparmu beta. Hubak ko tuluaran. Etong malangitan.
bitangan di langit molo taretok ko songoni ma torok ni pinoparmu songoni manina amin ini mana porse mana aman sentosa tentram kocongoni dua mandot inang molo rum biar di roha kita molo martangnya kita tapasahat holso ni roha tapasahat biar ni roha itu di bata aman sentosa mapakilalaan tentram unang bisa mengadungi kita ya jangan mengadungi sipata saya suku-sukun rohaku saya lulu di dia dibatakin apa yang ngawalu puluh tahun opungi ya ngawalu puluh tahun gabi Kristen tapi dok dana sekolah minggu semua dia amang doina di dia dibatanna Tuhan itu hanya apa sejauh doa nggak usah tahu itu kan Tuhan itu hanya sejauh doa. Ada pola lo moro aku tedi, molo yedi hon korina na jului, dak botak kopung nami te, di ngotamu pedi. Sifata sai suku sukun, rohaku sai lulu, di dia do de batana, hu mengadungi, hira lagu ni adung-adung di Sitilhang. Itu kan. Tapi lagu-lagu adung Sitilhang tabu dunia nate, komposer ni halak bata dui, yang sangat hebat ya. Iya. Lagu na hebat. Ali mangadung kita song ada adung-adung ni. Mardala taw. Marsada-sada nate. Madung. Itu. Hira sorong pakirimon na. Tapi di dok sekolah minggu Tuhan itu hanya sejauh doa. Amin. Aman. Tentram sentosa. Allah imana kin porsea imana. Amin. Itu. Jadi ikosongoni do halat na porsedung di pasahat tu di batai tentrami mana nyaman sentosa pakilalana. Silakan Tuhan punya cara kerja. Sian na mungkin gabe mungkin. Detong di batamai gabe hacitongan nina hati goran. Na ido dah. Mangido hamu tu di bata ninna hamu porsea aledang tentram rohamuna citong doi dang citong anggo dang porsea hamu nang mangido ido dah nang mangido ido gabe lapatan. Nah kalau bahasa Indonesia dikatakan maka percayalah Abraham dan Tuhan memperhitungkannya menjadi kebenarannya. Ido dah dipangido hamu tu di bata amin namu porsen namu ali biar tong rohamu kan gak adil sama Tuhan itu ya dipanggil hamu tu sadana berjuroha ali si curiga hamu tu mana adil doi dang citong itulah patannya Tuhan memperhitungkannya menjadi kebenarannya ya kalimat teks ayat 6 tadi itu kalau amin biarkan Tuhan bekerja maka itu diperhitungkan Tuhan menjadi kebenaranmu amang inang. Ale molo dinahamu martangnya kamu tu debata, ale si ragu-ragu kamu tu debata tidak adil terhadap Tuhan dan itu tidak benar. Jadi keadilan bukan hanya dari Tuhan ke kita. Kita pun perlu bersikap adil di dalam beriman. Kita pun perlu bersikap adil ke beriman. Saya mengidoi kamu tu debata, ale dak ke kamu porsetu mana ragu-ragu. Itu enggak benar itu amang. Ya. Ya, bahasa Palu nak martangyang. Ala ragu hamu tu mana kan? Begitu. Ale molo nungai pasatamu pos maroha. Dungi adil mai dihetong di batamai gabe hacitongan. Ala ni hudok nasugud di hitaon ya hata porsiai di hata Indonesia diterjemahkan menjadi dua kan? Sebenarnya sian hata Inggris pun dua doi. Ya, sebenarnya percaya itu amin itu yakin. Bahasa yakin tarida masien tentram dot kesentosaan jiwa perasaan. Iya. Nah, adong belief, adong trust. Alisat tabi dia mau kana malo-malo bahasa Inggris ate. Au, bawa pardu sahami kan, pardu sanggul. Tar maul-maul do marhata Inggris. Iya kan? Iya. Tardang pola malo pardu saun
Ido. Jadi molo hati Inggris ni nadong dua laho patorakon hata porseon. Sada belief, sada trust. Ido. Jala jot-jot hitam padok ni sada buku hujah buku ni si Billy Graham. Kita ini lebih banyak masih di dalam belief dan trust nina. Di dia mah perbedaan na sa ngono manina. Contoh maju ala hutada mangana teh. Ala do piau na parjulu sahali marjami tadi soon ido. Dung caliling padi tau ido 27 tahun. Ido. Kebetulan si matuan dia baku do amang manik. Jadi hutada. Malah cukut contohna. Ai porse do hamu burju amang manikan manang porse do hamu burju sidi citua tanah di GKP air bersion ucukku kamu pasti dok muna porse amang burju do citua namin hamu ucukku tolu hali porse do hamu burju citotot porse hamu tolu hali atau ngolo porse do hamu burju citua tahun titik maju surak ni tanomuna tu nasida nanggu pala tolu hari kan nggak boleh mekel ada ngamang ngami pibuina berarti belum trust. Jangan dido hita ke Tuhan. Tado do hita porsea aman dalam rangkulan Tuhan, dalam gendongan Tuhan. Ali si ragu hita, ngayo pa di bata kita. Ali dang yakin hita tu mana? Mengaruta do be hita, mengaruta. Hira tado, ay gomos do haul ni Tuhanon. Ninna hita kan? Gomos do hape nung adio tios gomos di tiop ho tangaku ni nahita. Ale saya tasuk dope. Enggak adil kan? Nungatung gomos di tiop imana tangata. Gomos di haul di badah hita. Gomos di pasu-pasu di bata hita. Ale saya tong ragu hita. Dang adil di bata. Habis saya mangidoi hita. Gabe dang ditong may hasitong atta. Gabe dang tarpasu-pasu mahita mang. Idoi. Kanido. Molo porseahamu yakin mah. Itu nakin ngaku pat orang trust don't believe. Otak ni believe do pehita godang. Ni do. Ale Tuhan ni hita. Mabiar do hami mamidaho. Ale biar do hami mangida koramil do kapolsek. Kan itu. Ay pakai masker ku hita on. Dak ala jojo gereja te. Ala torodo peraturan satuan tugas. Molosomar masker kita sudion. Baroman nung pitugas mabubarhon partangata parminggo tetap pakai maskeri. Anggu gereja do madok. Mana binoto situin hita do. Dang porse hita dang yakin. Ido kan? Ido si Abraham. Ido gabi do mana-mana porsea. Adong do biar ni rohana. Ale di boto tu dia. Ibana pasahaton. Di kendalihon di mana? Gabi di boto imana pasahaton. Biar ni rohana. Molo dang ta kendalihon biar ni roha. Dang taboto hita pasahaton tu dia. Dang taboto. Jala molo. Tapaluas di bata mangula hobar tu rencana nga tata kerjana. Imana hita porsea. Molo dia di bata ho paho wahol ho tapasobu. Congo dia tangan ni di bata makaul hita ngulut tahun. Imana didok na Pak luasot di bata mangula sian na so mungkin gabi mungkin. Memang itu pangaraman ti Tuhan. Ima porsea. Itu alai jojo kita songon nakin ya te. Songon nasugo pagi hudok songonon. Porsea pesa dan naik. Hiado hita mamereng sirkus tayau tikidak dana hiado pe hubereng sirkus. Ala hatubuan tahun 70 au saya hiado pe ido kelahiran 70 na 52 umurku. Jadi hiado pe hubereng sirkus tikidak dana. Kan? Taku woto kada dana noeng manang hiado di bereng sirkus. Mardalan masa dapar sirkus tiki kisaran hubereng di lapangan. Marsepeda di atas tali. Ido. Congon ido. Marsepeda mana sali? Ngai berek kamu ni mana? Boyau marsepeda di atas tali undang madabu. Porsea do hamunna. Porsea mardalan mana muse? Marsepeda di atas tali. Ngai berek kamu ni mana? Mardalan nau marsepeda di atas tali dang madabu. Porsea hamu? Porsea. Porsea hamu? Porsea ngata bereng.
Porsehamu, porse atong isihamu boceng. Dan adong panotot sa hala penaulo. Ditudu mo pungo-pungo ma boceng amangin na mulumada bunga sa urmatuwain na. Ama malumati pungan nga ngadong ngamar ni marnohon ho. Anggo manguli pedang manguli do na. Ito hita. Porsedo hamu tuaw ni na tuha. Di pasu-pasu di batahita. Di patuduhon holong na doon. Asin ni rohan na tuita. Tadok porsea. Di patuduhon di batahuason na tadok porsea hita. Alidok. Atong betama. Rak mardalan mado tao. Tadok isi ma. Dang na ulo. Holang belief do hita. Ya, kita biarkan begitu. Idu gabi dang dia tong jojot tang yang ta hapur siyaw tagabi hasitongan. Aladang marpos ni roha hita, dang amin, dang tentram jiwa, dang sentosa pakilalata. Tu cara kerja ni Tuhan, neng ta atur-atur. Idu. Tadok dunian di tang yang ta. Alih Tuhan di bata, saya sahuk malo meniroham. Alay muluboy partibakon lo menirohanami dah. Kata doi. Siapa yang pernah dengan jujur bilang, jadilah kehendakmu. Tidak ada kita yang jujur dengan tulus bilang, jadilah kehendakmu. Jadilah kehendakmu itu artinya membiarkan Tuhan bekerja dengan rencananya. Membiarkan Tuhan bekerja dengan caranya. Enggak kita campur-campur. Ya. Kocipate komodom do hita sa uciadam. At sugari, ido gabi baga akay na ina. Ido, di wereng bawah. Ido. At sugari tikidungo, ito pa di bata buru-burui. Nagoda ang komentar siya dam. Bayam ma Tuhan, congon no mabay na list na ina. Ido. Si campuri do. Bayam ma Tuhan, congon no mabay ni hum na da. Muluwi songon Pinocchio, agak gajang sa otik. Itu at tarhapal bait sauti bibir nayat ini na kan tarbay macongonon itu aido hita di papudom di batama jolmay asa unang saya mangaributi lapatan na mang molo neng tapaluas di batama ngulat tapasobu molo neng mangido hita tu cara ni Tuhan ya silakan jangan kita terlalu ribut-ributi Tuhan. Kita mau campur-campuri cara Tuhan bekerja. Ido asa gabe dietong debata hapur syautai. Amin ninahita. Aman. Cento sahita. Ngahu pasahat di mana? Ngahu pasahat. Isi. Debata si topalangit dok tanon. Isi mana si topalangit dok tanon. Holan madok pe jadi. Holan makuling pe mana jadi. Tampos berohat tu sih. Kapos rohat tamang do taminang. Ido naing di pasahat atan di dewata tu kita. Di minggu reminiskere berserah kepada rencana Tuhan. Percaya kepada cara kerja Tuhan. Karena cara kerja Tuhan ini kita tidak bisa pahami. Ya. Dan membiarkan dia dengan kuasanya menopang kita. Molo didok di bata gomos tatiok. Gomos ditiok di bata tangata. Porsiama hita di sidang mungkin pelon nih. Dinggan di haul di bata hita. Pos rohata. Karena Tuhan pasti memeluk kita dengan cinta dan kuasa yang kuat. Asa dietong di bata hapur sotai. Ikon hirim do rohata dietong di bata hapur sotai. Gitu. Si Abraham sanga mekel niya ni mana do si Sarah. Badon. Hatuan anak nina. 86 tahun. 75. Alay dungi marpos ni rohay mana. Dietong di batama. Hapur syawna. Gabi hati goranna. Amin. Martang yang kita. Mulyati Tuhan di pasaro nami. Boy hubigi hami, hutangi hok kami hatam nabadi. Asa marpos ni roh hami Tuhan. Caot si Abraham. Ama ni nasa na porsia tuho. Porsia situ tu ibana.
di paluasi bana mangula di bata hobar tu hoaso do rencana ni Tuhan. Congoni manian hami aliamang marpos ni roh hami ay tunggodang do cara Tuhan mangula laho mangaramoti mangalinggomi marmudu-mudu ngulu nami atau ngaliamang ajari hami akka ruas mon marpos ni roha pasahaton sudi akka pangidoan nami akka biar ni roha nami tuho di bagasan pos ni roha asa dia tong hoy ali Tuhan gabi hasitongan keadilan hati goran di haporsion nami asa songon si Abraham hami tardok na porsea kami pe Tuhan ruasmu di dokho gabi ruas na porsea di ho tongali Tuhan suruh ton dimi mamasu-masu hami marguguhuk kami Tuhan asa marguguh hami mangulaw natami asa tarpasu-pasu hami Tuhan di parngulun nami kanupari pasu-pasu sudi ruasmu nali Tuhan di parnguluan na topot mah karuasmu Tuhan di ngulu si kanupari marsada-sada ramoti parmudu-budu lihon nakasilas neroha pada usia nakapanahid akan namar sahid pamalum akan namangalului akan ngulu-ngulu si kanupari bain majadi lihon nakarjeki nadingkan akan nama kirim dia ka parumah tanggaan rokat nito dina lehon naliamang akan natutuan nami makirim dia ka pasu-pasum tua kada dana na tua kaya nakonna lehon masa depan nadingkan tua kaya nakonna saluhut na tahe Tuhan baneman yan roham mangalion akan nadingkan tua karuasmon asa marulup-ulup tondi nang pamatang niya kana natutua namyon na karuasmo salu na mamereng kapasu-pasum di ngulu nasida pasu-pasum tua kaya nakon nasida kapinopar nasida sa luhuna mauliate mamang lasongon niya katangiang nami tangiang pangodianan nami Tuhan naung tinangyakon ni naposom nakin Tuhan marhiti-hiti tangiang pangodianon tangihon uloy jalalihon may Tuhan di ngulu niya karuas mo sudina asa sudi hamim marulup-ulup mamuji warmo tong muliate mamang tangihon uloy matang yang namyon di bagasan korena mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin mari di mahita Sada Kronika 20 ayat 10 pitu hatani dibata madongan hita pasahaton peliata mandosonon. Takas do huboto ale debataku hodo na manguji roha jala hasitongan dolo moni roham. Dibaheni salu naon sian sitong ni rohaku ubahen na mangaringgas au margugu. Amin.
tong rumah kita pasatun pilihat tu di bata. Korean itu hatta rap jongjong bahita saluhutna. Tapasada maruhata, tapasahat mapiliata tu di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang di parhato pun rohanami dosian uduni rohanami hodo mual ninasa ulibasa na maliutus. Di son hupasahat hamido pelian hamuletion nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pelian namion nasa gabi dalan panidangion. Parsaoran dohot ulang nasi ni roha di huriamon. Bahen mangulu nami gabi pelian na hupartulo meniroham. Jala parsidohot parohon harajammu. Holong hasitongan dohot hadamyommu di sadok portibion. Buhay maruhanami marhiti hiti tundim. Asa sa itoktong hami mandok mauliati tuho di bagasan gornya nakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sabun suni ku
Alia manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia ma guarmu, sai Roma harajaunmu. Sai saud malomoni roham di Banua tongaon songonna di Banua Gijang. Leohon madihami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Hai ho, duna puna haraja, dun hagung rudi asang saleleng dilelena Mula mahamu di bagasat dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata ma bohina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina Tuhamu, jala di pasaurhon madamena, tuton di munabe. Amin. Amin, amin. Shalom. Selamat hari Minggu bagi kita. Shalom. Berlujungna Tuhan haparironi gudiro haki haposaki gutiop gomos namagogoa diaigo ikijupanga
dan